Yawg Phab, wb nyuam qhuav tuaj thiab ces wb tsis tau paub hluas nkauj zoo ces wb lam zaum qhov no ib ntsis saib puas muaj cov niag hluas nkauj ntawd los tso, wb mam li kom los nrog wb zaum qhov no ces cas wb haus yom. Ua li los mas yawg Chom, wb ces nyuam qhuav tuaj thiab tsis tau swm thaj chaw ntawm no pes tsawg, wb los tsis paub cov hluas nkauj ntawm no thiab ces wb lam zaum qhov no ob leeg haus cawv ntawm no ua si ib pliag saib puas muaj cov seem uas tsis muaj khub es los tom tej ntawd los ces wb mam li yaum, wb mam li thov saib nws puas kam los nrog wb ce cawv ce npias rau wb haus xwb las. Ob, yawg Phab, muaj ob tug hluas nkauj zaum tom lub rooj tod, tsis muaj khub tsis muaj hluas nraug nrog li as. Ntshe wb yuav tau yaum thiab tau hu kom los nrog wb zaum ntawm no pob yawg. Ob, zoo nkauj ntxim hlub kawg dawb mos kawg li thiab, tab sis mas cas kuv tshee luaj li, tsis tau tuaj ib zaug li lawm. Ntshai thiab lauj, kuj xav tham hluas nkauj xav nrog hluas nkauj zaum thiab los cas thawj thawj zaug tuaj xwb tsis tau tuaj dua li thiab cav ceeb cav ntshai thiab yawg. Yog mas yawg Chom, lam laus li no xwb yawg, yus nrog yus niag pog thaub tham thiab pw puag thaum hnub nyoog 12 13 xyoo los txog tav no lauj, yus yeej tsis ntshai thiab os, tab sis ob lam laus li no hnub nyoog ntau li no xwb, tsis tau tuaj tham dua cov hluas nkauj zoo li no thiab os yawg. Thawj zaug tuaj no kuj siab rhe pis poog kuj ntshai thiab lawm, tab sis tsis ua cas, ua siab tawv qhawv na, tuaj txog qhov no lawm ces zoo li cas los xij li ntag, ces siab hlo li na yawg na. Maiv Qhaws, ua cas hnub no tsis muaj khej thiab tsis muaj qhua tuaj li as, yuav ua cas? Maiv Nrhab, hnub no tsis muaj qhua, tsis muaj thaub ke tuaj li as. Ntshe wb lam kawg mus tom ob tug tij laug Hmoob tod saib zoo li cas xwb lauj. Yog wb tsis mus tod ces ntshe hnub no ces ntshe wb tsis pom qhua tsis pom khej tuaj li os. Wb lam mus tom ob tug yawm txiv Hmoob tod saib zoo li cas xwb as, ob niag twb tuaj txog tod twb tsis muaj hluas nkauj li nrog ob niag li thiab ne. Ua li ntawd, mus los mus, ob yog hnub no wb tsis mus ces ntshe yuav xiam wb ib hnub li os. Kawg lam mus tod, tau kij puav tau txhiab puav los xij li as. Yog wb tsis mus ces hnub no xiam sij hawm qhuav qhuav rau wb xwb tiag. Wb txog lwm es twb yog nyob tos qhua, tos li cov thaub ke li no xwb, yog wb tsis mus thiab ces wb ces hnub no ces ntshe wb tsis pom ib kij ib txhiab li os. Mus, lam mus saib zoo li cas los xij yom. Ob tug tij laug, neb tuaj zaum ob leeg ntawm no xwb, neb tsis xav tau hluas nkauj los? Yawg Phab, yuav teb li cas teb lauj koj na? Chom, koj cia li teb rau ob tug hluas nkauj no hais tias wb toob kas hluas nkauj kawg no los mas. Ob tug me muam, wb xav tau hluas nkauj kawg li os, tab sis wb ob tug niag tsw tsw ntxhiab npab npab nauj li no xwb, puas yuav muaj cov hluas nkauj uas phim wb lawm thiab mas? Ob tug aib, yog li ces cia li hauv wb kiag xwb os, vim hais tias hnub no wb twb tsis muaj khej li thiab. Wb los nyob ob tug qhuav qhawv li no xwb las tsis muaj neeg coj mus li ne. Peb tsis xaiv li os, cov zoo li cas los xij os, tsuas yog hais tias muaj nyiaj xwb ces peb tsis xaiv li os ob tug aib. Tau tag nrho li nawb. Ob tug me ntxhais, neb mos thiab dawb tag npaum li ntawd, nyuam qhuav muaj 11 12 13 xyoo xwb, wb ob tug laus li no tham nrog wb, puas ua cas puas txhaum puas npam thiab na? Ob tug tij laug, tsis ua cas li mas, tsis khaum tsis npam li os. Tsuas yog neb ob lub zog khov kho thiab muaj nyiaj xwb ces wb ces zoo siab lo luag ntxhi xwb hos. Neb ces hnub nyoog haj yam ntev haj yam ntau lawm yav tom ntej xwb mas. Yawg Phab, yuav ua li cas zaum no na? Tseem ua cas ua cas na, tsis pom ntawm ib sab, tsw nyoos tsw mos tsw dej txiag ntxiag xwb. Zaum no ces txoj kev ntshaw ces poob nrov poog los ntawm no lawm los mas Chom. Lub sij hawm no ces tsis hais dab tsi li los mas. Ob tug me hlub, yog li ntawd peb yuav pib li cas mus no? Ob tug aib, yog hais tias neb tsis tau paub dua thiab neb tsis muaj pab xu kas no ces cia wb mam li yog ob tug pib ob tug ua na. Tab sis mas neb tsis txhob cav os, wb hais kom neb ua li cas ces